Ссӕдзӕм азы геноцид ирӕттӕн, Хуссар Ирыстоны ирӕттӕн адӕмӕн уыди, уый стӕгӕдӕр трагеди, уый бӕллӕх уыди. Ахӕм адӕм, ахӕм хӕдзарвӕндаг нӕ баззади, ахӕм хӕдзар нӕ баззади, кӕцы нӕ баййӕфта уыцы азар. Алцыдӕр дзы цӕхӕры бахауди. Бинон, нӕхъӕн бинонтӕ, кӕмӕн иугай, кӕмӕн, фӕлӕ дзы нӕхъӕн бинонтӕ дӕр афтӕ бынысӕфтысты. Хӕдзӕрттӕ, не то что кӕмттӕ, хъӕутӕ иуылдӕр сыгъд ӕрцыдысты мӕ адӕм сӕхи сфӕкодтой, куы нал зыдтой, афтӕ сӕ сӕрмӕ зыдтой, зӕгъгӕ, нӕхи фӕскъухмӕ айсӕм. Афтӕ лыгъдысты, йӕ бон куыд уыдис, хоста чи, сӕ муртӕ уыди, бӕхсгӕ кодтой кӕмдӕрты хъӕдты. Мӕ сӕ бон уыди, чи къохӕй, чи куыд, афтӕмӕй лыгъдысты фӕскъухы сӕрты. Мӕнӕн мӕ хӕдзарвӕндаг, мӕ фыды фыд, мӕ фыды мад хӕусы лыгъды цагъары бахаудысты цӕхӕры. Мӕ фыды мад уым фӕмардис, рынчын уыдис нӕуи дӕр, мӕ стӕй афтӕмӕй. Мӕ мӕ фыд уыди гъеуӕд ӕртӕаздзыд, ыстдӕсӕм азы гуырд у мӕ фыд. Йӕ мад уыди Плион. Гудӕга хуындис мӕ. Гудӕгайӕн ма уыдис хо саби, мӕ дӕр уыдис Саулохты къухы. Фыдыфырттӕ хицӕнтӕ уыдысты, фӕлӕ Саулохты Зауырбег хуынди. Ай къухы саби уыдис йӕ бинойнаг, ӕмӕ Гудӕга та уыдис, мӕ фыдыфыд Васил хуындис, уый бинойнаг. Дыууӕ хойы. Мӕ дыууӕтӕн дӕр уыдис почти ӕмкарӕн сывӕллӕттӕ ӕртӕдзыдтӕ. Уымӕн дӕр сабийӕн дӕр йӕ лӕппу уыдис ӕртӕдзыд, гыццыл къаддӕр, хо, иос кӕстӕр ӕви куыддӕр афтӕрдӕг аз мӕ фыдӕй. Мӕ фыд Гивер хуынди. Мӕ та Керем. Мӕ лыгъды бахаудысты иу мӕм афтӕ радис мӕ кӕмдӕр ӕфцӕгыл. Ну, нал баци мӕ фыды мадӕн йӕ бонмӕ. Ӕнусон бӕстӕм фӕцыди. Бакодтой кӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыддӕр ыл афтӕ нӕ бары, цыдӕр тедтӕ сыджыты хай фӕкодтой. Мӕ сабечи уый мӕ фыды ӕмӕ йӕ лӕппуйы дӕр систа мӕ сӕ хӕссы. Ерын адӕм дзырдтой, саби ахӕм уавӕр у, ахӕм уавӕр у, ма зиу нӕ ацӕудзынӕ, хотя бы дӕхионы бавӕр дӕхи сывӕллоны. Мӕ уымӕ искӕй уыдӕттӕр дӕ хойы кӕстӕр у, ме уым аппар, ну, цӕмӕй аирвӕзай. Мӕ саби афтӕ, кӕддӕм мӕламӕдтам ӕртӕйӕ. Мӕ мӕ фыды дӕр ныппӕрстон. Стӕй афтӕ ныххаудысты. Мӕ мӕ фыды фыд Толосил йе фсымӕримӕ уым сын цыдӕр хъӕды цыдӕр згъӕртӕ сыгъзӕринтӕ уыдис, цыдӕртӕ ӕмбӕхст уыдис, ӕримӕ дам сӕ. Мӕ фӕстӕмӕ куы цыдысты, уӕд сӕ хъызт ӕрыййӕфта ӕфцӕгыл. Мӕм бацыдысты. Мӕ ма ныццыдысты фӕсхохмӕ, фӕлӕ нал сбӕздысты. Иу ахастой ма дам, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕйы бӕрц куыддӕр, афтӕ отоны. Мӕ сидзӕрӕй баззади мӕ фыд иунӕгӕй. Ме схъомыл кодта, фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд ӕй схъомыл кодта йӕ мады хо саби. Ӕфсджытӕ уыдысты, Сыбойы фцӕг Зохъхъомӕ хызтис, Рукъы фцӕгыл уый дӕр Зохъхъомӕ хызтис мӕ Дзомагъы фцӕг. Бӕхфӕндаг дӕр ӕй хонынц мӕ дзы уыцы фцджытӕй Дзомагъы ӕфцӕгӕй ӕнцондӕр цӕуӕн нӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй йыл бӕхтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй, цыдысты, фӕлӕ уӕрдонвӕндаг дӕр уыдис. Афтӕ ӕнцон фадат уыди, уӕлдайдӕр та сӕрд. Мӕ сӕйрагдӕр хӕстысты Дзомагъы ӕфцӕгыл. Ӕз уый дунеды Цъалагомы кой кӕнын, Урстолтӕ. Иннӕтӕ ортӕ, раротӕ, Къуыдаргом рдгӕ, Чеселтгом рдгӕ, уыдон сӕхи фысджытыл уыдон хызтысты. Куыдӕй хъуыстон мӕ фыдӕй, мӕ прадедушкайӕн Андрей хуындис, мӕ уым баззади. Зӕронд лӕг уыди, бынтон зӕронд лӕг, мӕ цыдӕр куы басыгътой хъӕутӕ иууылдӕр. Уӕд ма дзы иу кӕйдӕр хӕдзар Не хъуыды кӕнын, дзӕбӕх хӕдзар уыди, нӕ дыккаг хӕдзӕртты хӕдзар. Фыды фыртӕй сӕ нал хъуыды кӕнын, кӕй уыди, фӕлӕ ацы меньшевиктӕ уый ныууагътой, цӕмӕй уым се штаб уыди уым. Дзӕбӕх афтӕ бынӕй хӕдзар уыдис дӕлӕ комы. Дзӕбӕх ранмӕ хайдан мазӕм, иннӕтӕ иуыл ӕрбасыгътой, мӕсгуытӕ йедтӕй гранаттӕй спырх кодтой, сӕ тигътӕ. Бындурӕй сӕ хъан фӕтых уыдаид, фӕлӕ сӕ тигътӕ, фӕлӕ хъахъхъӕнджытӕ кӕм иу бадтысты, хӕд тигътӕ иууылдӕр сын спырх кодтой. Мӕ цъыбыртты сыгъд бакодтой хӕдзӕрттӕ. Ома иууылдӕр сӕ фылдӕр уыдысты хъӕдын хӕдзӕрттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕхтӕ, мӕсгуыты, фӕлӕ хъӕд нӕм махмӕ бирӕ ис, иууылдӕр хъӕдын уыдысты уӕттӕ. Мӕ сӕ иууылдӕр басыгътой хӕдонмӕ. Az jövőtem. Andrium баззадис. Ме уйдар хъуамӕ мардтаиккой. Андрей 39 азы фӕхъуыдис. Ер мӕ фыдыл уже 20 азы цыди. Ме уый дзырдта, ахӕм хӕдзӕрттӕ дам уыдис, мӕ бынӕй скӕттӕ уыдысты, мӕ уӕле та фӕд-фӕдыл авд уаты, мӕ сӕ разӕй балкон. Ӕмӕ дам фырхъалӕй мӕ дедушка ӕнгӕсмӕ хосӕкыл хуындис, мӕ дам хай бӕхӕл машинӕй босинтыл дысхъыди, мӕ дам дигитовка арызта балконыл. Ахӕм уӕттӕ уыдысты, мӕ адон иууылдӕр сыгъд ӕрцыдысты. Бирӕтӕ дзы уым баззадысты, ӕрбынат кодтой. Мерын фӕстӕмӕ рыздӕхын тынг уӕззау уыдис, фӕлӕ чи бирӕгъы зӕнгӕй, хӕвсы хъӕутӕ, быдыры хъӕутӕм дӕр ӕнхъӕвзтой. Ерын ӕз Хосӕхъойы ма гыццыл хъуыды кӕн, уый мӕ дедушкайы фсымӕр. Уый фӕстӕмӕ нӕ лыгъди фӕстӕмӕ, лыгъдис, фӕлӕ хиӕддӕр узерин ӕддӕ уыдис. Уже бинонтӕн уыдис, мӕн сывӕллӕттӕ уыдис. Митя, Арон, афтӕ кӕй ма хъуыды кӕнын, нал сты уыдон дӕр дзӕнӕты бадӕтмӕ. Рӕбынат кодта Уӕллаг бирӕгъзӕнгы. Мӕ сӕз ацы ныхӕстӕ фехъуыстон хӕрзы Хосӕхъуӕн йӕ лӕппу Митяйӕ. Ӕрӕджы фӕхъуыдис. Бирӕ фӕцарди дӕр, за 90 цыди. Мӕ дам ӕз гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ уӕйыг лӕппу уыдис Хосӕхъу. Уӕйыг афтӕ тыхджын, адӕймагыл тых нӕ кодта. Бонӕй изӕрмӕ куыста, цӕмӕй йӕ бинонты фӕндора. Ралыгъди мӕ Торскӕмӕ. Стӕй ӕрбынат кодта. Торскӕ уӕддӕр лыгъд адӕмы бирӕ уыдысты. Куы рбынат кодтой, уӕд дзы афтӕ сыхгай ӕрцардысты. Мӕ хир дӕр зӕронд номмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ Цъалагомы сых, Къуыдары сых, Доныфалог та Мӕхъхъӕлы сых. Сыхгай уыдысты каппотты. Хотя ерын афтӕ иумӕ тынг ӕнгом цардысты, фӕлӕ. Мӕ мады рдыгӕй, мӕ мады зӕнӕг уыдысты авдӕй. Мӕ мады рдыгӕй, мӕ мады фыд бинонтӕ куы лыгъди. Нӕ, нӕ бинонтӕй нӕма уыдис, фӕлӕ йе фсымӕртимӕ. Уӕд сӕ зӕронд уый размӕ кӕй басыгътой цъаммар меньшевиктӕ. Дыууӕ систкъулмӕ баззадис сӕ зӕронд скъӕтӕй. Мӕ дыууӕ къул та кау сбыдтой, мӕ дӕ форм бирӕ дыууӕрдыгӕй фаджысӕй байстӕрдтой. Элексизетимӕ афтӕ хъӕмп, ну, раздӕр афтӕ арӕзтой. Мӕ йын уӕлейӕ нӕ бары рыхгӕдтой йӕ сӕр. Мӕ дыууӕ зымӕг арвыстой ахӕм. Мӕ уыдон ӕрмӕст уыдон нӕ уыдысты. Ахӕм уавӕртӕ бирӕ адӕм, бирӕ хӕдзӕрттӕ, хӕдзарвӕндаг фӕцарди бирӕ бинонтӕ. Стӕй сабыргай-сабыргай фӕстӕмӕ та. Стӕй мӕнӕ тӕккӕ дӕр ӕртӕмон кӕм цӕрын, зӕронд хӕдзармӕ. Хай арӕзт ӕрцыдис 28 азы. Сыбай арӕзт ӕрцыди, фӕлӕ стӕй мӕ фыд райхӕлдта ме фӕст. Згубимӕ раласта ме ӕртӕ десятый. Мах-иу нӕ бахӕццӕ сты, фӕлӕ фӕсырдтой ам быдыры хъӕутӕн, басыгътой сӕ ӕмӕ сӕ фӕсырдтой улӕвӕд, суантыр кодтой ардӕм. Ам суантӕ цардысты, мӕнӕ Знауыры районы, Ленингоры районы, районы, Цхинвалский районы. Быдыры хъӕуты ӕрцӕрын кодтой суанты. Хъӕддаг адӕм, уыдонӕй хъӕддагдӕр адӕм нӕй. Суг сын нӕ уыдис мӕ дыргъ бӕлӕстӕ, ӕнгуз бӕлӕстӕ сугӕн цагътой нырыккой. Ну, цӕмӕй хом ирон ниххос нӕ фӕлӕ дзы змӕлӕг дӕр ма цъиу змӕлӕг дӕр ирондзинад. Хай уыдис политика. Муфтако хъуыды кӕнӕм фестивалон дӕр Охам геноцид ӕрмӕстдӕр ӕртӕ сомихӕн уыдис. Охам геноцид дӕр истори охам националон охам геноцид искӕй. Ерын мӕ фыд хӕвсы хъаймӕт сидӕрӕй схъомыл и. Дӕр схъомыл ис мӕ. Ин гуырдзиаг куй Москвӕмӕ фехс. Ну, мӕ не винас. Хомын дыкког хӕдзӕрттӕ мӕ гуырдзи мӕнӕн баззадысты, мӕ куы базыдта, сӕ мыггӕгтӕ йедтӕ уыдысты гуырдзиаг швилитӕ ныффыстой, зынвӕццӕгӕн сӕм дӕр гӕнӕн нӕ уыд. Хорз адӕм дӕр, фӕлӕ йӕ фӕхатыдтӕн мӕ цуры уыди. Йӕ цӕстынгас сӕм аивта. Куы йӕ базыдта, швилитӕ ныффыстой. Дзырдтой, мӕнӕ цы фыдбылызтӕ ӕмӕ-иу махӕн цы ӕрбакодта, фыдмитӕ фӕкодтой нӕ хӕдзарвӕндагӕн. Ортӕм одырвалсгӕ, абайтыргӕ, дӕпплитыргӕ. Стӕй куы фембӕлдысты мӕ ӕдде чи уыдис, уӕд-иу гӕристӕм-иу седысты сӕхимидӕг смӕсты, смӕсты мӕ афтӕ тынг ныхас кодта. Моз чи баззади, мӕстӕй дыккагъом куы райдыдта мӕфтӕй райдайгӕ Охам зын уыдис мӕ иу фӕрерӕй мӕстӕй дыз-дыз кодта. Мӕнӕ фӕстаг азты. Афтӕ ма зӕрӕдтӕй чи уыди, уыцы чи баййӕфт. Иу сӕдӕ азы мидӕг ӕртӕ хатты ирон адӕм лыгъды бахаудысты. Мӕ ахӕм историйӕ ахӕм цау нӕ зоны мӕ ӕртӕ хатты сындиз мӕ уӕддӕр дӕ бӕстӕйы мӕнӕ сӕрмӕ зызмӕл. Фидор адӕм стӕм.